Assalamu alaikum. Gelde hailla video uggwá tuillílam, zibár mazé Yunus ar ekkán gelde dui hafta age, ek hafta age message ekkán dil. Ei message ennanor mazé zentara 2023-or age doftor goijjé de asé, itaráre appointment dibálla fúnor nombor uggwá diyé tará. Te zibá age Yunus ar registration olla buli estemal goittó. Ei nombor híbar mazé call goríyore 2 bazottú 4 baze, mani fottí din, cómbar, mongolbar, buidbar, bicíbbar, cúkkurbar, office kúle de dinor mazé 2 bazottú 4 baze fán call goríyore appointment loi faribó buli hoil. Te halake bicí maincé mani añáre hoór, mamu, añára nombor íba ma mari de, nombor bon táhar, udune call golai farir en hoilé no tuler. Te bicí sá maincé endilla face gorér uá. Te ar hudún maincé hóbor ennan fai baade Yunus aror gate or mazé giyói de asé. Te ar TikTok or mazé ezzone video uggwá tuillé de, Yunus are manúic beggún golai felaiyé, zeduggún mani baáre tíail, baáre zeduggún manúic ókkol mani ende tíaiyé binna, ín beggúnore mani golai felaiyé, beggúnore kar diyé. Hé mani video íbar mazé hoitó saádde, zeduggún manúic Yunus aror gate ot giyé, beggúnore kar diyé. Te héen hoiyé mottor aró dui tin din, fottí din manúic ókkol Yunus aror gate or mazé zar. Te yíanolla buli Yunus are giya ekkán niyalaiyé, hóbor ekkán niyalaiyé de, tarár website or mazé message asé, message ekkán diyé de ki en hoilé, Yunus are ziín mani ende hé duramma gate ot zaiyóre mani doftor goríbo buli hoór, gate ot zaiyóre kar dibo buli hoór, ennan mani sóiyi no, yían misá endilla hoiyóre giya goijjé. Te yían óiye de Yunus aror giyar mazé, website or mazé diyé de. Te tará ó de TikTok or video híbar ehón añí hoiyí de, e video híbar hotá hoiyé. E TikTok or video zibá asé, íbaye mani hoiyé de, tuáñra zodi gate or mazé zodde óile tuáñra appointment faiba. Te Yunus are yían hoitó saádde, bilkul mani ennan golti hóbor, ennan sóiyi no. Te tuáñrar mani fuañijja ókkol, tuáñrar górwali ókkolore tuáñra hotá iín biccác no goríbolla buli hoiba. Ar endilla mani misá video ókkol asé de, iínore mani biccác no goríbolla. Ar Yunus aror gate or mazé appointment nái de óile no zaibólla. Yunus aror gate or mazé appointment nái de óile no zaibólla. Appointment hondilla de en hoilé Yunus are message loiyóre di feçá ekkán. Ar ekkán óiye de mani card mori giyói, appointment tuáñra no fo en hoilé, card mori giyói de din. Aijja sátolla aijja 4 tarík, 3 mac, 2025. Te tuáñrar card zodi 4 taríkor mazé moijjé de date asé de óile, tuáñra 4 taríkor din Yunus aror mazé zai faribá. Kintu tuáñrattú zodi endilla card moijjé de 3 taríkor mazé en hoiyóre 4 taríkor din zai no faribá, appointment loó foribó agottú, noóile Yunus aror mazé report gorá foribó deri ói giyói de óile. Ar noóile hítara tuáñrare mani agottú date dedde óile tará mani call goríyore hoó, noóile appointment diyóre hoó. Toi eddúr, te ar video zibá mani añí zeddúr dekí video zibá TikTok or mazé uiththé, manúic beggún golai felaiyé hoódde, e video híba uiththé de, tuáñra video híba sailé, mani házinnar time or mazé maijjé de video. Te házinnar time or mazé Yunus aror gate or baáre endiyó manúic no táke. Yunus aror gate or mazé binna bái táke de manúic. Te ei video íba mazé hoitó saádde zeduggún aiccé, ín beggún mani golai felaiyé, endilla hoiyé de uá. Te hudún manúic Yunus aror mazé zai baade, yían enda añí añár giya, añár nozoriya share gorí de tuáñrar loiyóre. Hudún manúic Yunus aror mazé giyé, zai baade toón din tíai táke baade guli no fare. Guli no fare en hoilé mottor tará ocánti ói baade endilla ham hudún goré. Añí kiyólla duk faiyí, oinno zone yó mani ki gorók, eçé aiyóre duk fouk. Endilla hoóde manúic ókkol asé. Te yíanolla buli honó ekkán tuáñra endilla hóbor fúinne en hoilé, tuáñra dháke dhuke endilla school asé de, school ókkol loiyóre, school mani Yunus aror under e mani ar Yunus aror loiyóre link goijjá school ókkol asé de, endilla mastor ókkolottu fusár goríba, NGO ókkolor maincóttu fusár goríba. Te tuáñra sin foriso mani buzé de endilla manúic asé de óile ítarattu fusár goríba. Te tuáñrar farar murubbi ókkol zentará buzé de asé, ítarar loiyóre mocuwara goríba. Agottú hóbor ekkán fúnile, yían sóiyi né náki no, ennan saibálla. Te video íba añí eddúror mazé furai dir. Te mamuttú nombor ehón, American nombor zibá tolottú di, íba yó WhatsApp or nombor, íbar mazé yó abas di faribá de, call mari no faribá. Ottú di de nombor híba, zibá mamuye netti fitti estemal goré de WhatsApp asé Malaysiar, íba uoror gua yó estemal gorí faribá, tolor gua yó estemal gorí faribá. Toi tolor guar mazé añí beci issá mani azur no táki, uoror guar mazé agor giya hísafe añí ham ín goittó boiccí en hoilé mottor uoror guar mazé añí juab diba. Toi eddúr loiyóre añí video furai dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.